Quoi, vous vous arrêtez au songe d'une femme ? De si faibles sujets troublent cette grande dame ? Et ce cœur, tant de fois dans la guerre éprouvé, s'alarme d'un péril qu'une femme a rêvé ? Vous ne savez pas ce que c'est qu'une femme. Vous ignorez quel droit elle a sur toute l'âme. Vous sortez du baptême, et ce qui vous anime, c'est sa grâce quand vous n'affaiblit aucun crime. Vous m'aimez? Je vous aime. Pauline ! Fuyez ! Je ne puis ! Il le faut ! Devoir qui me perd et qui me désespère. Adieu. Trop vertueux objet et trop charmant. Adieu. Trop malheureux et trop parfait amant. Est-ce lui qui, naguère aux dépens de sa vie, sauva des ennemis votre empereur Décie? À qui Décie, enfin, pour des exploits si beaux, fit si pompeusement dresser de vingt tombeaux? Je l'aimais, Stratonis. Il le méritait bien. Ses vers incessamment brouillent ma fantaisie. J'espère en sa vertu. Je crains sa jalousie. Et je n'ose penser que d'un œil bien égal, Polyeux, tant ces lieux puissent voir son rival. Tais-toi, mon père revient. Je me fais violence, Alban, mais je l'ai dû. Ma bonté naturelle, autrement, m'est perdue. J'ai faim, même à tes yeux, des lâchetés extrêmes. Et certes, sans l'horreur de ces derniers blasphèmes qui m'ont rempli soudain de colère et d'effroi, j'aurais eu de la peine à triompher de moi. Vous maudirez peut-être un jour cette victoire qui tient je ne sais quoi d'une action trop noire, indigne de Félix, indigne d'un Romain, répandant votre sang par votre propre main. Que tant de prévoyance est un étrange mal, tous vos nuits, tous vos pères, tout vous fait de l'ombrage. Mais voyez que sa mort mettra ce peuple en rage. Que cependant, Félix m'immole à ta colère. Qu'un rival plus puissant éblouisse ses yeux. Qu'au dépens de ma vie, il s'en fasse beau-père et qu'à titre d'esclave, il commande en ces lieux. Tigre altéré de sang, Décie impitoyable, ce dieu t'a trop longtemps abandonné les siens. De ton heureux destin, vois la suite effroyable. Hélas. C'est vous, ô feu divin, que rien ne peut éteindre, qui m'allez faire revoir Pauline sans la craindre. Ne désespère pas une âme qui t'adore.